gorngv naaiv, wuov ngaanv bung naaic, San Francisco, naaiv norm deic-bung naaiv, mouc ormx deic-bung, maiv ziangh hoc jorm kungx nduov laangc nyei jauv hnangv, nitv koiv-hlen. Mbuo mangc jienv wuov ngaanv naaic taux domh koiv mi'aqv. Naaiv zanc yie yiem jiex mbong giec ndiev nyei biauv bung aqv. Mienh muoz-doic aac, mangc naaiv norm mungv hnangv nor, zingx deix naaiv. Hitv naaiv se mv gaengh maaih cie camv nziouv nyei oc. Cie jaang mingh maengx wuov maaih camv nyei, maiv ziouc zingx. Ziux deix hnangv nor bun mbuo mangc mienh muoz. Dongh wuov gaengh taux naaiv Meiv Guoqv nyei mienh, wuov ih zanc ziux aax bun mbuo mangc oc. Ih ndorm naaiv yie mbuo Meiv Guoqv 8 โมง 40 naaiv, gorngv hietc dimv 49 buon oc. 8 โมง 49. Ziux deix norm mungv bun mbuo mangc oc. Naaiv domh mungv aqv. Meiv Guoqv waac gorngv downtown naaiv. Mbuo mienh waac gorngv, fai Janx-Kaeqv waac gorngv hei doic nyei mungv. Wenc zaangc nyei mungv oc. Norm mungv naaiv kungx mbong, kungx njiec zorng, faaux zorng njiec horngz hnangv. Mv hnangv wuov haav yie mbuo zoux ndeic norm mungv naaiv baengh. Buangh mbuo mbuo naaiv oc, mienh muoz. Ih zanc naaiv bieqc huaav lomc daaih, wuov lomc gu'nyuoz ziux deix naaiv. Mba'hnoi cuotv daaih ziux gu'nguaaic ndiangx-dueiv aqv. Baac laangh. Mienh muoz mangc mbuo Meiv Guoqv buonv norqc buonv mbopv nyei dorngx hnangv nor naaiv. Ziux deix nzaanv nzaanv nor. Ndiangx-hlang deix. Ziux deix domh ndiangx bun mbuo mangc. Mienh muoz-doic mangc, mv taux jiex naaiv deic-bung nyei mienh muoz mangc naaiv. Zuov jienv mbopv mangc gaax maaih mbopv daaih fai maiv. Mienh muoz, yie naaiv zuov mbopv oc. Mangc gaax mbopv gan jienv ndau dauh daaih fai gan ndiangx-dueiv daaih maaih. Haiz mbopv heuc guiv guiv deix lorqc. Baac mbopv dorn. Ziux mbuo naaiv buangh bun mbuo mangc hitv deix daaih ziux. Saaux buon mbopv oc, ih hnoi janx ceix nzengc ndiangx mi'aqv loh. Janx goix nzengc ndiangx, mv maaih mbopv nyutc cuotv nyutc daaih ih zanc naaiv. Mbopv tiuv goix ndiangx-dueiv nzengc aqv. Mbuo juqv nduoh dimv 30 buon aqv. Naaiv dauh nyei njiec, meih fei njiec. Buon mbopv mienh oc. Saaux buon mbopv. Buatc duqv nduqc dauh hnangv ih hnoi. Gaeqv duqv mbopv. Ziux deix naaiv bun mbuo mangc. Buon mbopv jauv hnangv nor naaiv. Tiux jiex jauv faaux ndau. Nor ga'sie yaac sutv. Dangh faaux lorqc, dangh buatc lorqc. Naaiv daaih maaih mbopv nyei dorngx, daaih dorngx naaiv. Naaiv mbuo nyanc mbopv nyei dorngx daaih naaiv. Go siepv deix, go siepv deix, go siepv deix, go siepv deix. Buatc aqv, go tiux, go tiux, go mingh. Buon mbopv. Go deix aqv buonv nyei. Hnangv nor aac, biaux mi'aqv. Aav, gengh ndongc naaic hlo. La'guaih jaamh congx yaac mv jaamh oc. Tiux faaux za'mbienc meic naaiv kouv lorqc. Ziux deix mv bung, mv bung naaiv ndau wuov lomc ganh nyungc, biauv yaac mv zeiz jauv-maeng aqv. Biauv yaac ndau wuov jauv-bung hnangv. Bung daaih dorh mingh ndau duqv buatc dauh mbopv, buatc i dauh yaac duqv buonv. Guai daaih, zuqc daaih bung hnangv daaih zuqc duqv aqv. Biauv bung daaih daaih nyei oc. Mbuo saa longc buonv orv nyei dorngx naaiv naaiv. Yie muoz ih hnoi dorh mbuo daaih naaiv mbong mangc mbuo Meiv Guoqv saa longc dorngx.